Tere hommikust, head konverentsist osavõtjad, head sõbrad. Advokaadibüroo Tark koos ajalehega Postimees korraldavad 9. aastat järjest majanduskonverentsi. Selle aasta teema arutelu sai alguse eelmise aasta presidendivalimistest, kus räägiti kaotatud kümnendist Eesti majanduses. Ja loomulikult me võime ju diskuteerida ja arutleda selle üle, mida ja kui palju me oleme kaotanud, kuid tänasel päeval me peame vaatama tulevikku ja mõtlema selle üle, kuidas olla riigina edukas selle kõige paremas ja kõige laiemas tähenduses. Ning kuidas olla edukas, loomulikult sellele ei ole ka ühest vastust ega definitsiooni, vaid me peame olema siin targad selles mõttes, et kui me vaatame ka seda muusikalist kollaaži, siis vaevalt, et me oskasime ette kujutada, mis toimus või mis juhtub 10 kuud tagasi või mis on juhtunud viimase 10 kuu jooksul ja rääkimata sellest, et mis on juhtunud siis viimaste kuude jooksul. Kuid selliste kiirete muutuste ajastul me peame olema ise Eesti liidritena nii avalikus sektoris kui ka majanduselus targad ja tasakaalukad, et me ei kaotaks õiget sihti oma riigi ja majanduse juhtimisel. Kuid tuleme tänase konverentsi teema sisu juurde. Kui me vaatame Eesti viimast 25 aastast arengut, siis kindlasti on see olnud üks suur edulugu. Kui me teisendame selle viimase 10 aasta peale, siis siin me oleme läbinud ju päris parajad Ameerika mäed. 10% majandustõusu aastal 2006 ja 3 aastat hiljem 14% majanduslangust. Ja kui me vaatame, teisendame seda veel viimase 5 aasta peale, siis tõepoolest see SKP numbri kasv on olnud kaunis väike, ehk siis me võime öelda, et me oleme ka selles mõttes paigal seisnud. Euroopa Komisjon andis hiljuti Eesti majanduspoliitikale hinnangu, kus ta tõi välja 3 kitsaskohta. Kõigepealt, et meil on tootlikkusest kiirem palgakasv. Teiseks, et ettevõtetel on ebapiisavad investeeringud. Ja kolmandaks, meil on süvenev ebavõrdsus, mida siis praegune maksusüsteem ei leevenda. Aga me küsime täna, kuidas võita järgmine 10. Geopoliitiliselt kui ka kogu maailmas, nii ka Euroopas on ju ebakindlus suurenenud. Ning avatud majandusena sõltume me muidugi välistest muutujatest ja me seisame ise täna selliste valikute ees, mis järgmise 10 või isegi veerandsajandi jaoks on äärmiselt kaalukad ning millest meie majanduslik ja ühiskondlik edu vaieldamatult sõltub. Kuid samas me ei tohi järele anda ju kiusatusele teha või võtta vastu populistlikke otsuseid, mis lühikeses plaanis võib anda küll tulu, kuid mis ei ole jätkusuutlik ega kestev majandusmudel. Täna me mõtleme siis majanduskasvust, mis võib viia siis meid järgmisel 10 kiiremale tõusule. Ja kui tänane peaminister räägib meil kaasavast majandusest, siis mõtestab ta lahti selle võrdsemate palkade, haridusvõimaluste ja rahva tervise kaudu. Uue valitsuse maksupakett loob mitte traditsioonilise astmelise tulumaksusüsteemi, mille järgi justkui 86% ühiskonnast saab endale või jätab endale kätte rohkem raha ning suurendab sellega ostujõudu, mille kaudu siis me elavdaksime justkui majandust. Alkoholiaktsiisi tõus peaks tagama siis kõigile rohkem tervelt ja töövõimelist elatuid aastaid. Teisest küljest hakkab aga maksukoormus järsult kasvama töökohtadel, mis annavad täna põhilise kõrgema tootlikkuse ja nagu on seda mitmetes oma arvamuslugudes öelnud, ei pruugi olla parim lahendus, mida on öelnud siis Aivar Sõerd. Sest kui me vaatame insenerid, tootearendajad, tehnoloogid, on ju need, kelle palk kuulub edaspidi maksustamisele ning tulumaksuvaba miinimum jääb madala ja kesktaseme palgalistele. See aga uut väärtust meie majanduses ei loo. Samal nõul on ka Maris Lauri, kes toob lisaks välja, et kui tööandjad isegi kompenseerivad töötajatele
netotulude kaotuse, tõusevad tööjõukulud ettevõtjatele, mis võib aga tugevalt õõnestada meie majandusvabadust. Heritage Foundationi ja Wall Street Journali küsitluse või tulemuste uuringu järgi on Eesti täna maailmas majandusvabaduse edetabelis 6. kohal. Euroopas oleme Šveitsi järel 2. kohal. Ning Eestit tõstetakse esile ju korduvalt, et meil on lihtsustatud maksusüsteem või lihtne maksusüsteem, ühetaoline maksumäär ning väheste kaudsete maksude osakaal. Samas on käesoleva aasta algus toonud kaasa ka positiivset ettevõtjatele. Jaanuaris 2017 jõustus investeerimisfondide seaduse muudatused, mis võimaldavad luua uusi investeerimisfondide tüüpe ja vähendada professionaalsetele investoritele mõeldud fondide halduskoormust. Muudatuse eesmärgiks on aidata Eestil paremini konkureerida investeerimisvaldkonna juhtriikidega ning edendada kohalikku fondihalduse majandusharu, et luua eeldused Eesti finantsteenuste ekspordiks. See on oluline seadusemuudatus, mis võeti vastu. Kuid kindlasti ei saa majanduse elavdamise tööriistadeks olla erinevad püüdlused maksustada näiteks ettevõtjate kasutuses olevaid autosid võimsusest tulenevate täiendavate maksude, registreerimismaksude või muu sellisega. Niisiis, senine majandusmudel pole viimastel aastatel meile olulist kasvu pakkuda suutnud. Kuid kas suudab seda ka valitsuse poolt välja pakutud kaasatav majandusmudel? Ning millised on siis üldse alternatiivsed 10. majanduskasvu tempo tõstmise vahendid? Need on meie tänase konverentsi ühed läbivamad teemad. Teise suure teemana me räägime infrastruktuurist. Kui president Kaljulaid käis eelmise aasta sügisel Soomes, siis koos president Niinistöga andis ta pressikonverentsi, kus koos räägiti Tallinn-Helsingi tunneli loomisest kui reaalsest projektist, mitte kui utoopiast. Tänaseks on tehtud ka esimesed geoloogilised uuringud ja Euroopa Liidu toetusel tehakse ka esimesi tasuvusuuringuid. Kuid samas on teada, et on olemas tehnoloogiliselt võimalik arendada kiiremaid ja efektiivsemaid transpordi arendamise võimalusi. Täna räägime ka sellest. Eestis on rakendamist leidnud selline projekt nimega Est-Twin, mille raames on fiiberoptilistel kaablitel baseeruva uue põlvkonna interneti lairibaühendused viidud praktiliselt kõikidesse maakondadesse ning hetkel on käimas, ütleme siis niimoodi, viimase miili ühenduste loomine. Ning arvestades, kui oluline koht on meie riigil e-majanduse toimimises, siis see uuendus, mida me peame läbi viima, on sama vajalik kui meie teedevõrgu uuendamine. Nii et ka see on üks olulisi näitajad, mida me peaksime oma infrastruktuuri valdkonnas siis arendama ehk siis lõpule viima. Kuid enim kirgi on kütnud Rail Balticu projekt. Kuidas, kust kaudu ja kas üldse? Ehitamata jätmine tähendaks ju olulisest transiiditulust ilmajäämist, seljakeeramist Euroopale ja sellise ühenduse kaotamist, mis meil on täna ainulaadne, et luua põhilõuna suunaline Euroopat läbiv transpordiühendus. Sellest on mitmel korral rääkinud ka tänasel konverentsi esineja Siim Kallas, kui ka tänase konverentsi, tähendab ka Euroopa Parlamendi saadik Tunne Kelam ja teised arvamusliidrid. Kuid vastasleerist kõlavad ju murehüüded, mis seavad kahtluse alla kogu prognoositud tulususe, tunnevad muret looduse ja inimgeograafia pärast. Üheks sõnakamaks eestkõnelejaks vastaliste hulgas on olnud Igor Gräzin, kes muu hulgas Riigikogu saalis on öelnud, seda võib lugeda Riigikogu stenogrammist ja nüüd ma tsiteerin. Rail Balticus sisaldub Eesti jaoks geograafilise, demograafilise ja territoriaalse katastroofi oht. Niisiis, räägime infrastruktuurist ja sellest, kas nendes investeeringutes peitub uue 10. majanduskasvu võti või on tegemist siis asjatu lootuse ja tuulde loobitud rahaga. Kolmandaks räägime inimestest. Kuigi positiivne rändesaldo on 2 aastat järjest Eesti elanike arvu kasvatanud, siis hoiatab
Swedbanki majandusanalüütik Mihkel Nestor, et tänaste arvutuste kohaselt kahaneb parimas tööeas inimeste, see on siis 25 ja 64 eluaasta vahel oleva inimeste arv, järgmise 10 aasta jooksul ligikaudu 80 000 inimese võrra, ehk siis 10%. Robert Kitt ütles paar nädalat tagasi Swedbanki sümpoosiumil, et aastatel 2017 kuni 2027 lahkub meie tööturult 60 000 kätepaari. Need numbrid 60 ja 80 000 vahel on ikka väga-väga mõtlema panevad, et kuidas ja kellega edasi. Tööandjate Keskliit on korduvalt ju väljendanud, et tööjõupuudus on Eesti arengu ja eestimaalaste heaolu kasvu olulisemaid takistusi. Lahendustena pakutakse välja nii jõulisemat välistööjõu Eestisse toomist, kui ka täpsemalt tööturu vajadustest lähtuvat noorte ettevalmistamist. Kuidas olemasolevate inimestega aga maksimaalselt lisandväärtust luua, kus kohast ja kui palju tuua Eestisse välistööjõudu ja millega neid siia meelitada, need on küsimused, mille riigi ja rahvana ühiselt peame vastust leidma, kuid see on ka möödapääsmatu. Niisiis, räägime täna majandusmudelist, räägime infrastruktuurist, räägime inimestest ning ideedest, mis aitaks meil võita järgmise kümnendi. Soovin teile lahedat meelt ja aktiivset mõtete vahetust. Toredat konverentsi. Aitäh teile!